Сопрано мэкъэ дахэкӏэ къэзыӏоу зэхэшъухырэр зыер Пэнэшъу Къадыр ыпхъу Рай. Бзылъфыгъэ зэкӏужь гъэсагъэу, интеллигент гущыӏэр къекӏупэу адыгэ бзылъфыгъэхэм зыгорэ къахэкӏыгъэу щытымэ, ащ нахь тефэу бзылъфыгъэ сырихьылӏагъэп. Джа интеллигентыгъэу, ӏэдэбэу хэлъыр укӏытапхэу зэрэщытыр ары Рае зыфеджагъэу, сценэшхоу зыкӏэхъопсыщтыгъэм тезымыгъэтыгъэр. Орэд къэӏоныр насыпы фэмыхъугъэми, ыцӏэ епхыгъэу Пэнэшъу Рае иеджапӏ аригъаӏоу лъэпкъ музыкальнэ искусствэм ыцӏэ къыханагъ. Пэнэшъу Рае къызытхэмытыжьыр мазэ хъугъэ. Училище къыззэӏуахым, а мафэм щегъэжьагъэу Раиса Кадыровнар моджэ къакӏуишъ, ӏокӏыжьыфэ нэс вокальнэ отделение зэрищагъ, ипэщагъ, зыгъэуцугъэр вокальнэ отделение Раиса Кадыровнар ары. Музыкальнэ гъэсэныгъэ вокальнэм иӏахьэу хилъхьагъэр осэ ин, осэ куу иӏэу щыт. Сыда пӏомэ Раиса Кадыровнам къызэкӏом моджэ училище зэхащэ зэхъум зэупчӏыжьыни, къезыӏожьыни Раиса Кадыровна иӏагъэп кӏэлэгъаджэ. Ежьыр, ежьыр апэрэу джа профессиональнэ гъогоу пхырызыщыгъэр Раиса Кадыровнар ары. Арышъ, мэхьанэшхо иӏэу щыт. Зыӏокӏыжьми къакӏотыгъ. Зэрэпӏуагъэм фэдэу консультантэу тиотделение иӏагъ. Ыгу зэкӏэми афэгумэкӏытыгъ. Отделение зэрэнахь дэгъоу ӏоф зэришӏэтым, сабыйхэмэ нахь дэгъоу зэреджэтхэм, ныбжьыкӏэ къакӏорэм ымакъэ, Тхьэм къыхилъхьагъэ макъэр, ар профессиональнэу бгъэуцуны зыхъуджэ, ар пшъэрылъ ӏэшӏэхэп. Ар къинэу щыт, ежь Тхьэм къыхилъхьагъэ макъэ зэщимыгъакъоу профессиональнэу бгъэуцуны зыхъуджэ, ащ ӏофшӏэнышхо пылъ. Джа ӏофшӏэныр икупкӏ къыгурыӏуагъэу Раиса Кадыровна итворческэ щыӏэныгъэ гъогум джар къыдэхъугъэу сэлъытэ. Рае орэд къэӏоным фэщагъэу зэрэщытыгъэр зыми рипхыщтыгъэп. Янэ ылъэныкъокӏи ятэкӏи ащ фэдэ ахэлъыгъэп. Ежь самодеятельностым хэлажьэу аккордеоным кӏыгъоу орэдхэр мэкъэ чанкӏэ къыӏоу мэфэкӏхэм ахэлажьэу зэрэщытыгъэр Ахэджэго Мэджыдэ гу лъитагъэу ышӏэщтыгъэ. Арыти, минрэ шъибгъурэ шъэныкъорэ щырэ илъэсым къалэу Ленинград дэт консерваторием щеджэнхэу ауплъэкӏущтыгъэ кӏэлэ пшъэшъэ ныбжьыкӏэхэм Рае къаригъащи аригъэуплъэкӏугъагъ. Джарэущтэу купэу агъэкӏощтхэм Рае адэкӏонэу мэхъу, Сэмэгу Гощнагъорэ Раерэ Мария Бровченкэм икласс ригъэджэнхэу ештэх. Рае укӏытапхэу ишэн зыфэдэр кӏэлэегъаджэм гу зылъетэм, орэд къэӏоным иметодикэхэм кӏигъэгушӏукӏэу ӏоф дишӏэу регъажьэ. Нэужым Рае ар къышъхьэпагъ, къызэкӏожьхэм музыкальнэ училищэр къызызэӏуахым кӏэлэегъаджэу къырегъэблагъэ. Я приехала в 67 году одной из тех, которых пригласил Шабан Умарович Ахиджак работать в Майкопе, в Майкопском училище. Тогда это было не искусство, в музыкальном училище. И вот одно из ярких впечатлений была внешность этой прекрасной женщины. Она была, конечно, тогда очень молодой женщиной, очень элегантно одетой. Вот не ярко, а вот как-то настолько со вкусом, строго, но и одновременно приветливо. Вот эта приветливость, она на протяжении многих лет, я вот уже много лет здесь работаю, и когда бы я не видела ее на улице, в училище, на концертах, она всегда приветлива, несмотря на разницу, может быть, и в положении, и в возрасте, все равно я чувствовала ее, это вот теплое, внимательное и уважительное отношение к себе. Одним из ярких воспоминаний, будем так говорить, останется, ну это уже, наверное, до конца моих дней, ее пение вместе с симфоническим оркестром еще в театре, тогда это была филармония, на одном из концертов она пела с оркестром под управлением Бурдеева Виталия Александровича. Она была в прекрасном волшебном платье, ее яркие глаза, ее стройность, ее серебристый голос вот остался в памяти вот как незабываемое впечатление. Под лучами апреля спускалась в долину Я с полной корзиной цветов. Я цветы продавала и вам напевала Про счастье, про жизнь и любовь. Ушел ты сняла? Да? Да. Ага. А посмотри, мысленно Хорошо. туда посмотри и постарайся удержать каждый звук в одном месте. Я, между прочим, никого не испортила. Ни одного ученика. Ары, анахь ӏофэу А Чернахов. Ежи природа нельзя нарушать. Наоборот, надо улучшать. Найти вот это вот самое главное в этом деле, вот надо очень хорошо закопнуть. Пэнэшъу Рае укъытегущыӏэн хъумэ дахэрэ дэгъурэ къэпӏощтыр бэ. Тэ чылэм тикӏэлэцӏыкӏоу 1191-рэ илъэсым тыкъызэкӏом, Рае кӏэлэегъаджэу апэ ӏутыгъэхэм ащыщ ар. Ахэджэго Щэбан, Хэшх Индар, Пэнэшъу Рай, ахэр ары апэ училище езгъэжьэгъагъэр. А лъэхъаным тэ чылэм тыкъикӏыгъэхэр зэкӏэри орэд къэтӏонышъ сценэм тытетынэу арыгъэ зэрэтшӏошӏыщтыгъэр. Ау къытэдэӏухи, тызэхадзи, ыныкъо дирижерскэ хоровой яӏуи тагъэкӏуагъ, нэбгыриплӏ къыхахи, а курсым щыщэу класс вокал къызэӏуахи, класс вокалым Пэнэшъу Рае рати, ыджар ыгъэсэнхэу джай фагъэзэгъагъ. Хэтых ай апэ ригъэджагъэхэр? Апэ ригъэжьэгъахэр Хъущт Руслъан ыӏоу, ар Сочинский филармонием етӏанэ бэрэ ӏоф щишӏагъ. Лаюк Аскэр Краснодар театрэм бэрэ ӏоф щишӏагъ. Оперетэм. Оперетэм ӏутыгъ. Шъхьэбэцэ Сыхьатбый ма зэкӏэми тэшӏэ, сценэми тетыгъ, кӏэлэегъаджэу ӏоф ышӏагъ. Кушыу Мулиӏат сценэми бэрэ тетыгъ, ай ыуж кӏэлэегъаджэуи мары университетым бэрэ ӏоф щишӏагъ. Арышъ, ай апэ джар ригъажьи, гъэхъагъэу иӏэр бэ. Ах ыуж етӏанэ къапӏон ищыкӏагъэу сэ слъытэрэр, тэ зэкӏэми пшъэшъэ цӏыкӏуи кӏэлэ цӏыкӏуи чылэм тыкъикӏыгъахэм афэдизэу шъыпкъэу пӏоны хъумэ музыкэр дэгъоу икуупӏэу тшӏэщтыгъэп. Ыджахэр ара тэ тэзгъэшӏагъэр. Пэнэшъу Рае ежь сабый имыӏагъэми, джар тэ моу тянэм фэдэу, дэгъоуи къытиӏощтыри ышӏэу, зэрытшӏыщтыри къытиӏоу, тызщигъэукӏытэщтыри ышӏэу, тызэреджэн фаери ышӏэу, джар джащтэу тауж итэу, модэ тянэм фэдэу къыдырекӏокӏэу джар тауж итэу бэ ишӏуагъэу къытэкӏыгъэр. 1193-рэ илъэсым сыкъэкӏуагъ. Апэу сыкъызчӏахьэм къыспэгъокӏыгъэр Раиса Кадыровнара. Тыдэ ущыӏ, псынкӏэу мо къакӏо. Ыӏуи сӏапэ ыубыти, псынкӏэу директорым де тычӏэхьэгъагъ. Ащыгъум Адам Асхадовичыр ары директорэу ӏутыгъэ. Етӏанэ орэд къэзыӏохэрэмэ ӏоф адэпшӏэт. Тэрэзэу гущыӏэнхэу, етӏанэ это ар сценическая речь, етӏанэ сценэм тетхэ хъумэ тэрэзэу къагурыӏонэу образэу къашӏыхэрэ орэд къэзыӏохэрэмэ сашти, илъэс 'къырэ щырэ ӏоф щытшӏагъ. Раиса Кадыровнар специалист бэлахьыгъ. Ышӏэрэр, ыӏорэр. къыбгурыӏоу, бгъэцакӏэу. Студентэу ригъаджэхэрэм ары зым нихьи зым нахь дэгъух пӏоми хъут, лъэпкъ уж дахэ къэзымыгъэнагъэ студент ригъэджагъэп. Арышъ, иӏушыгъэ ренэу удихьыхы зэпытыгъ, ытӏани цӏыфыгъэ ин хэлъыгъ. Ежь зэрэдахэм фэдэу ежь ицӏыфыгъи джащтэу дэхагъэ. Пэнэшъу Рае ригъэджагъэхэм сэри сащыщыгъ. Ленинград консерваторием сагъэкӏонэу программ къин дгъэхьазырыщтыгъ. Пчъэр къыӏуехышъ, пшъэшъэ ныбжьыкӏэ къычӏахьэ. Сэ сы Шагудж Марина, ыӏуагъ къычӏэхьагъэм. Уивокальнэ школэ игугъу ашӏэу зэхэсхыгъэшъ, себгъэджэнэу сыфай, укъысэдэӏуна? Къэуцуи, ымакъэу зэхэсхыгъэм сымакъэ къыубытыгъ орэд къэсымыӏожьынэу. Ар мэкъэ шъыпкъэу, инэу классым чӏэмыфэжьэу, шъхьаныгъупчъэу ӏухыгъэхэм ибыбыкӏыгъэу Краснооктябрьскэм иурам къызэпигъаджэу щышӏэтыщтыгъэ. Ащ елъытыгъэмэ, Мамсырэ Рити къыздеджэщтыгъэ, ымакъэ къыхэбгъэщын, къэбгъотын фэягъэ. Рае ар къыгъотын ыгъэуцуным къиныбэ тырилъэгъуагъ. Непэ Рае ыцӏэ аригъаӏоу дунэе вокальнэ искусствэм айтӏур хэуцуагъэх. Джащ фэд Мэт Жаннэ укӏытапхэу ныбжьыкӏэ дэдэу къырихьылӏэгъагъ. Илъэсрэ къэзгъэгущыӏэн сымылъэкӏэу езгъэджагъ, ымакъэ зэхэсэхыфэ сежагъ, ыӏощтыгъэ Рае. Я видела, насколько растет ее мастерство, какие ученики выходят из его, ее класса, которые в течение своей жизни поют в самых лучших театрах России, и не только, и за рубежом участвуют в международных конкурсах. И те ученики, которые остаются здесь работать, они продолжают дело Раисы Кадыровны. У них появляются ученики, они не только ученики этих педагогов, они ученики Раисы Кадыровны. Потому что, несмотря на то, что она уже была пожилым человеком, но ее все равно приглашали на концерты, ее приглашали на репетиции. Она помогала словом и делом своим и даже не, св... не своим педагогам, а она была основой и является основой вокальной школы в Адыгее. Мы кӏалэхэр езгъэджэгъахэх, чӏэзгъэкӏыгъэх, ахэмэ сэ гъунэ алъысфыжьырэп, ыӏотыгъэп егъашӏи, гъунэ алъифытыгъ. Къызыкӏохэкӏэ ыгу ихыгъэу апэгъокӏытыгъ. Ытӏанэ мары концертхэр къатынхэу Марине къэкӏуагъ зытӏо-зыщэ, Рита Мамсирова ари къэкӏуагъ. Ытӏанэ Жанна Метова ӏоф ышӏэ зэхъуми, ахэмэ концертхэр къатынхэ зэхъуми, Ежь классым къыщэтыгъэхэти, джахэр распевать ышӏытыгъэх. Ар си шӏогъэшӏэгъоныгъ, ущ фэдизэу гъэхъагъэхи яӏэхэба, джа фэдиз гъэхъагъэ зиӏэхэри джахэр ежь распевать ышӏытыгъэх, ытӏани адрэхэри Раиса Кадыровна зэрэкӏэлэегъадж джай къыӏорэр зэрэбгъэцэкӏэн фаер къагурыӏоу, ашӏошӏ хъоу, джар ытӏани классым. Джахэр распевать зэрэшӏытыгъэхэти, мыр мэщтэу пшӏын фай, мыр мэщтэу пшӏын фай, хьаӏу, мыр тэрэзэп, мыдэ мы звукэ, мыр мэщтэу узэфытеохэзэ, кӏо сэри джахэмэ тшӏогъэшӏэгъонэу сяплъытыгъ. А вы помните, Раиса Кадыровна, когда я приходила вот в это время, у меня никогда не было голоса, вы всегда очень на меня Да, ругались. поэтому я всегда Да, ругала. вы всегда меня ругали, говорит, что ты делаешь по ночам? Я говорю, ничего, сплю очень хорошо. Я так говорила. Да. И до сих пор у меня голос просыпается только после 12. И мне Ну идут вот. навстречу все дирижеры мира. Раиса Кадыровна вокалымкӏэ сиапэрэ кӏэлэегъаджэу щытыгъ. Шӏэныгъэ куу хэлъыгъ. Сэ эстраднэ орэдыӏо сыхъугъ нахь мышӏэми, джы академическэ къэӏуакӏэу къысхилъхьагъэр а илъэс щэкӏым сценэм сытезгъэтыгъэр. Сыда зыпӏоджэ а къэӏуакӏэм ыкупкӏэ зыубытыджэ, макъэм нахь уфэсакъын олъэкӏы, макъэм нахь гъэшӏэ кӏахь иӏэ мэхъу. Ти орэдыӏо цӏэрыӏохэу, кӏо тэ орэдыӏо тэӏо шъхьае опернэ орэдыӏохэу Щагужъ Марин, Мамсыр Маргарит ригъэджагъэх, апэрэ лъэубэкъур аригъэдзыгъ. Апэрэ лъэубэкъум бо мэхьанэшхо иӏ. Сеупчӏыгъ, Раиса Кадыровна, анахьэу ебгъэджагъэхэм шъыд уишӏуагъэу ябгъэкӏыгъэу плъытэрэ сӏуи зысэӏом, зыми сиягъэ езгъэкӏыгъэп ыӏуагъ. Зы макъэ ыӏуагъ сиягъэ езгъэкӏыгъэп. Макъэм уя зэребгъэкӏытэ зи арэп. Уфэсакъызэ макъэр зепщэн фае, макъэр бгъэсэн фае уфэсакъызэ. Сэ мыгъэ илъэс тӏокӏэ тфэ хъугъэшъ зезгъаджэхэрэ, ыджа къыӏогъагъэм мэхьанэшхо зэриӏэр мафэ къэси нахь къызгурэӏожьы. Раиса Кадыровнар зэрэкӏэлэегъэджэ гъэшӏэгъонэу, зэрэ кӏэлэегъэджэ ӏэпэӏасэ, ащ нэмыкӏэу бзылъфыгъэ дахэу щытыгъэ. Тэ ныбжьыкӏэхэр тыпэкӏэрэплъытыгъэ иӏокӏэ-шӏыкӏ, изекӏуакӏ, игъэпсыкӏ. Машалахьэу Тхьэм гъэшӏэ кӏахь къыритыгъ, илъэс тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏуплӏырэ къыгъэшӏагъ. Тэ мыкӏэ тыкъэнагъэхэм егъашӏэ ышӏагъэр тщыгъупшэщтэп ыкӏи нахь ины тымышӏымэ щыдгъэкӏэщтэп. Тхьаегъэпсэу ишӏогъэшхо мы непэ культурэм хэтхэм лъэпкъым ишӏогъэшхо аригъэкӏыгъ. Колледж щытыфэ Раиса Кадыровна ыцӏэ пхырыщыгъэу титарихъ щытынэу сэ сэгугъэ, сицахь телъ. Сыда пӏомэ ащ мэхьанэу иӏахьэу хилъхьагъэр мы колледж искусствэ уцуным пай. Колледжым изакъоп. Зэрэреспубликэу, сыда пӏомэ республикэм бэмэ ӏоф ащашӏэ, и ригъэджагъэ чӏигъэкӏыгъэ студентхэм. Арышъ, училищем изакъоп колледж искусствэм зэрэреспубликэу культурэм ӏахьышӏу хилъхьагъэу Лъэуж дахэ профессиональнэ къыщинагъэу сэлъытэ Раиса Кадыровна. Купите фиалки, вот фиалки лесные, скромны и неяркие, они словно живые, в них дыхание весны, лепестки их полны юным солнцем апреля. Так явившись едва, нежной песни слова, чья-то